Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Aziya 10 tarík, 2 mac, 2026. Moloi Numan sáfor marefote zedún báiyainde Arkanor zominolla, mozlum Rohingya koumolla, Allah dinolla bóliyore onora cúruttu lotiyore mehénnot goriyore aiyór, añí onorálla iyore mukátib, añí onorár bái Cék Burhán. Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Mor muhtaram báiyain ókkol, Allah subhánahu wa taala onoráre toufik diyé Allar dinor hédmot goríbolla, jihador ebadotor hédmot goríbolla, mujahedor hédmot goríbolla, Arkanor zominor hédmot goríbolla, Allah taala onoráre toufik diyé. Yíanor mazé Allah subhánahu wa taalar beca beci cúkuriya. Yar baade onora cúruttu loti loiyore aijja tok onora mehénnot goriyore aiyór, Allah subhánahu wa taala onorár mehénnot, onorár kurbani, iínore honótte zaya no goríbo. Allah taala onorár mehénnot edde onorár kurbanire kobul goriyore, incáallah, biiznillah, Allah taala koribi muddotor mazé Arkanor zominor mazé azadi dibo ye dibo, mozlum Rohingya koumore zulumottu nelaibo, yíanor mazé honó cók nái. Allar wada asé, nobir wada asé, ar onora yíane yad raikkó, onora cúruttu loti loiyore aijja tok onora ze mehénnot goriyore aiyór, onorár mehénnot, onorár kurbani, iínore fura Rohingya koumor tarike honó hálotor mazé no foráibo. Rohingya koumor tarik, onorár ziín niki mehénnot gorór, Rohingya koumor tarikor mazé iín leká ói zargói. Allah subhánahu wa taala onorár mehénnotore kobul gorók, onora ziín niki mehénnot goriyore aiyór, iínor uore onoráre Allah taala beci beci jazaye háir douk. Ar onora zibá niki muúntu Romzan aiyér 2026-or, onora Romzanor takazar mutallek onora bórfur andazor mazé onora ettefak, onora ettehadot mazé tákiyore onora beca beci mehénnot goriyore zo. Onora hoi faro, Arkanor zominor mazé Arkan Rohingya Salvation Army aziya hondilla goriyore rait din ek gori nizor górbari, nizor bou fuain, nizor femilire cúriyore hondilla goriyore Allare razi goríbolla, Allar dinor hátire, mozlum Rohingya koumor azadilla, mozlum Rohingya koumor amon edde cantilla bóliyore, Amir sáfor etaator uore tákiyore, wafadarir uore tákiyore, hondilla goriyore mehénnot goriyore aiyér. Mor báiyain, añáráre, onoráre Allah taala toufik diyé, mujahedor hédmot goríbolla, jihador hédmot goríbolla, Arkanor zominor hédmot goríbolla, yían beci boro kúckismoti. Etolla mor muhtaram báiyain ókkol, acá gorír onora Romzanor mousumor mazé onora mehénnotore mumikká baraiyore loizo, ar zibá niki Amir sáfe Arkanor zominor mazé Rohingya koumor azadilla bóliyore zibá mehénnot añárar hátor mazé aní diyé, onora mehénnot ibáre zinda rakó, enkelab ibáre zinda rakó. Allah subhánahu wa taala onorár mehénnotore zoriya banaiyore, incáallah, koribi muddotor mazé Allah taala Arkanor zominor mazé azadi dibo ye dibo. Allah taala onoráre mujahedor hédmotor uore sabit kodom rakók. Allah taala onoráre beci beci mehénnot goríbolla toufik douk ar kobul gorók. Allah subhánahu wa taala